Concert y'ubwiza, concert idasanzwe. Uno munsi uko mubibona turi ku muhana w'umukozi w'Imana Sandra Kamikazi, umwe ahora abahezagira mu kiganiro Impamba y'umunsi. Uno munsi aratubwira ukuntu yariko ategura concert yiwe. I am alive today, Baba. It's by your grace. Turabona neza ko turi mu kibanza cyiza cyane, ikibanza cy'ibwami. Aha rero turi kwa Kamikazi Sandrine, Madame Kamikazi Sandrine. Turamenye neza ko ibwami iyo havuze ingoma barumva neza ko ari ikintu gikoretse ibwami. Umunyagihugu wese yashobora kuba ari mu murima hirya no hino yaza yiruka avuga ati: "Tuje kumva icyo kintu gishasha gikoretse ibwami." Rero hano turi mu kibanza cy'ibwami kwa Kamikazi. Kamikazi, tuba turi ibintu birasumirana hirya no hino, biduca mu matwi. Twashaka kumenya mbega ni ikihe kintu spécial kidasanzwe kuba gisamirana cyatumye tuzinduka kuri uno munsi udasanzwe. Twashaka kumenya mbega ni iki kirakoreka ibwami kwa Sandrine? Oh, ni muri bwami, muri kwa Ndayishimiye Alex. Alex. Yeah, c'est comme ça, ibwami parce que harashaje. Nzosohora album yanje ikwiye, indirimbo nziza, aho muzozibonera, aho muzozitahana. Ndiko ntegura kuyishyira ku mugaragaro. Niyo mpamvu wumva umuntu wese avuga ati: "Okay, kwa Kamikazi." Donc ni indirimbo igizwe n'ikombe ni zingahe? Ni album igizwe n'indirimbo 8. Murumva ko muzokurikira indirimbo 8, kamwe kamwe kamwe. Non, ubwo ni huit chansons. Alors Sandrine Kamikazi, ushobora kutubwira iyo lancement officiel witeguye gute? Izobera he, itariki zingahe, isaha zingahe, ko hano hakeneye kumva? Hageze nejo aho bukera, itariki 26 Le 26. Uku kwezi nyene. Z'ukwezi. Ego. Wow. Hageze neza. Urumva ko utosiba muri kino kibanza kugira ngo ushobore gukurikirana iyi concert. None Sandrine Kamikazi, n'abandi batumiye watumiye muri ico kibanza? Okay, hariho abatumire bakomeye cyane baduhezagira nka Harvest Stars, bazi. Harvest Stars. Hakabaho Agaze Intambo, Agaze abakobwa Intambo. batamba neza, hamwe na Parisiyo Kinama idasanzwe naco umukozi w'Imana azoduhezagira. Ndazi ko umuzi reka. Amatwi ansumira ni De Papa muri Life Center. Ariko hari abantu bashobora kuvuga ati: "Turashaka kumuterera ku giti cyacu personnellement." Ico bokuronka gute wowe? Bashobora kuntelefona kuri 75 91 50 41, aho murandonka no kuri WhatsApp. Nuko rero turabashimiye mwese, bye bye. Okay. Uri umwizigirwa.